Sektor han negosyo ha mga barangay ha isla han Catbalogan nagkukuri ha pagkayana. Nagkukuri ha pagkayana an sektor han negosyo ha mga barangay ha isla han Catbalogan. Mahuman abaton an grabe nga epekto han sunod-sunod nga omento han presyo hiton mga produkto petrolyo. Tungod han paghitaas han presyo han krudo, humitaas gihapon an pamasahe ha transportasyon nga direkta nga nakaapekto ha gastos han transportasyon han mga papliton ngan serbisyo. Sumala han pira nga mga negosyante, mas nagigin makuri an ira operasyon ngan hinay-hinay nga nagtitikaguti an ira kita tungod han padayon nga paghitaas han presyo han mga panguna nga papliton. Sugad akon, may-ada ako gutiay nga negosyo, tapos inutang la it puhunan. Umentado iton pamasahe, tricycle, pati dinhi, baggage. Hikami, sugad akon, baga nag-aalang ako pagpaigbaw hit akon epektos kay hit akon pa mga baligya kay naluluoy liwat ako hit mamaran. Kinukurian liwat kami kay, o, tigda man liwat nagmahal, tapos maluya pa namon yana liwat pakabuhi, an amon pangita. Labi na gud an diesel. Kay an amon pakabuhi, dagat man, nagamit kami hin diesel. Mabenta la hin 800, tapos an diesel, 5 ka litro, pira na la ni sasal. Labot la hini, apektado gihapon an ira gasto sa panimalay. Usa hi Anita Romana an napipiritan nga mag-budget para makahatag hin balon ha iya mga apo. Kuan, nangingeskwela, apektado liwat ito mga estudyante. Bisan pagbabalon, waray na. Baga nagbabudget na la. Samtang, nagluya gihapon an kita hiton mga namamasaheros tungod han pag-iban han mga manarakay tipakadto ha Catbalogan. Sumala han mga namamasaheros, kasagaran yana puro na la padara han mga epektos tipakadto ha isla. Pinapapadara na la amon. Adi, adi, papadara hit akon mga tawo-an. Mga buhay-buhay na la liwat it ginlalanat hit mga tawo-an. Tagan hin bulig naman la it mga sugad it mga parte pagdagat unta. Tagan hin bulig naman la. Pero yana, kumusta kamo nga mga paragdagat, didi mga namamasaheros? Kumusta an status niyo yana? Makuri it kabutang namon dinhi kay pag kumuan hin mga pakabuhi, gindadakop man liwat. Mga pan-alimasag. Ha pagkayana, nananawagan an mga residente han mga barangay ha isla hiton Catbalogan nga undangon na iton giyera ha Middle East, ngan ginahangyo gihapon nira nga ibalik an barato nga presyo hiton mga produkto ngan pamasahe ha oras nga umubos an presyo hiton mga produkto petrolyo para magin mas magaan daw iton ira pan-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ini nga balita duro ha iyo han DTX 500, an makusog pangontra high blood pressure ngan diabetes. Ini hi ka K5 Emer Habulin, para han kampiyon nga balita, serbisyo publiko ngan kaliawan ha syudad han Tacloban, ngan ha bug-os nga Sinirangan Visayas. K5 News FM.